السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة مولد سيدنا رسول الله القائل وهو أصدق القائلين: إن فضله كان عليك كبيرا. اللهم صل وسلم وبارك على من طاب حيا وميتا، الذي ما ولد مثله ولم يولد مثله قط أبدا. حبيب الرحمن وسيد الأكوان، الحاضر على من صلى عليه في كل زمان ومكان، أحب الأحباب الذي ذكره ينور الألباب، سيدنا، عظيمنا، قدوتنا، سيدنا ومولانا محمد الممدوح بعظيم الأخلاق، حبيب الملك الخلاق، طيب الأنفاس، صلاة تبسط لنا بها الرزق وتغنينا بها عن الناس وتطهرنا بها من الأدناس، وعلى آله وأصحابه الذين أزلت عنهم الالتباس. أما بعد. سادتنا الأعزاء، para masyayikh, para kiyaè, otamana para poseppo, beliau Al-Mukarram Kiai Dhafir, Kiai Sibaweh, Kiai Mahfud Abdul Mu'ti, Kiai Faruk, bân sadhâjâ para guru-guru kita, para kiai-kiai kita, majelis pengasuh Pondok Pesantren Az-Zubair, ajunanèpon Adinda Kiai Haji Makhrus Maliji, ajunanèpon Adinda Kiai Haji Badrut Tamam. Mudah-mudahan beliau-beliau ka'dinto barokah umur, barokah kesehatannya, èpatambâ'â karamat di dalam memperjuangkan misi Izzul Islam wal Muslimin. Pondok Pesantren Az-Zubair èpatambâ'â barokah. Trè-santrèna ilmuna manfaat. Trè-santrèna dituntun oleh Allah, difutuh oleh Allah menjadi kader-kader generasi yang beriman, bertakwa, berilmu, dan berakhlakul karimah. Wali santrinya ajunan sadhâjâ èpaghâmpang rajhekkèna. Ajunan sadhâjâ èpatambâ'â istiqomah, beribadah, berubudiyah, menghambakan diri kepada Allah. Allahumma amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mencintai Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam syarat mutlak kesempurnaan iman. Iman kita tidak sempurna sebelum kita menanamkan cinta sejati kepada Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulullah, manusia yang diistimewakan oleh Allah. Nabi Adam omorra 1000 taon lebih. Namong Nabi Adam èrabui Malaèkat Jibril saomor odi' hanya enam kali. Nabi Nuh umurnya 850 tahun lebih, èrabui Malaèkat Jibril hanya lima kali. Nabi Ibrahim, Abul Anbiya, èrabui Malaèkat Jibril hanya 10 kali. Nabi Musa èrabui Malaèkat Jibril 40 kali. Nabi Isa èrabui Malaèkat Jibril 400 kali. Junjungan kita, Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, èrabui Malaèkat Jibril 24.000 kali. Dhâri sakèng istimewanya Rasulullah, dhâri tèngghina pangkatta Ghustè Kanjeng Nabi, bolak-balik Malaèkat Jibril membawa wahyu Allah. Acabis dâ' Ghustè Kanjeng Nabi 24.000 kali. Saèngghâ Malaèkat Jibril memeluk Rasulullah, merangkul Rasulullah. Ètanya'aghi bân Ghustè Kanjeng Nabi, "Jibril, aponapa ajunan mamello' rat bhâdhân kaulâ, agellu' bhâdhân kaulâ?" Napa jawabbhâ Malaèkat Jibril? "Ya Rasulullah, aku memeluk erat dirimu. Abdhina agellu' ajunan, karna abdhina jhughân terro èakowa ommatta ajunan." Sampè' Malaèkat Jibril terro èakowa ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Yang kedua, aku memelukmu, wahai Sang Nabi Agung, Sang Kekasih Allah. Abdhina agellu' ajunan karna abdhina juga ingin mendapatkan keberkahan, kemuliaan, pangkatmu yang agung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ampon pantes manabi bhâdhân kaulâ bân para ajunan memperingati kelahiran, mengenang kelahiran Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibnul Jauzi adhâbu, "Idza aradallahu bi'abdihi khairan, yassarallahu lisanahu likatsratis sholati ala Nabi Muhammad." Ketika Allah menghendaki baik kepada seorang hambanya, ngèr-tengngerra orèng èkakarep bhâghus bân Ghustè Allah, ngèr-tengngerra orèng ghellâ' jhilâna èpalebur bânnya' maca sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon ajunan lebur asholawat, tandhâ ajunan dikehendaki baik oleh Allah. Di Syria, di Kos, ka'dinto bâdâ sèttong orèng wali, nyamana Asy-Syeikh Abdullah Sirajuddin. Asy-Syeikh Abdullah Sirajuddin. Beliau ka'dinto sehari semalam ngatorraghi sholawat ka Rasulullah 80.500 kali sholawat setiap hari. Jhilâna ajhilâ sholawat, bibirra abibir sholawat, detak jantung nafasnya nyabâ ngap-ngapan bernafas sholawat. Saghuli ennengnga sholawat. Bâdâ tamoy dâteng atanya, "Ya Syekh, abdhina andi' kasossa'an." Ta' ajâwâb, coma maca sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Nyo'ona pètodhu, Syekh, ta' ajâwâb. Wâb-jâwâbânna, "Sallallahu ala Muhammad." Wâb-jâwâbânna, mon ta' ongghu, akèpèk. Jhilâna asholawat. Asy-Syeikh Abdullah Sirajuddin. Barokana beliau bersolawat, beliau èparèngè santrè, santrèna dhâddhi wali. Èparèngè santrè, santrèna menjadi ulama-ulama besar. Di antaranya Asy-Syeikh Mulla Ayahanda Asy-Syeikh Sa'ad Ramadan Al-Buti, Syekh Mulla Al-Buti. Trè-santrèna ulama. Trè-santrèna mufassir. Trè-santrèna muhaddis. Dhâddhi sholawat ka'dinto koncina barokah. Sholawat ka'dinto koncina jhâjhâ. Sholawat ka'dinto koncina karamat. Koncina konci bersolawat kepada Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhân kaulâ bân para ajunan, jangankan asholawat 80.500, walaupun kita bersolawat 1 juta, 1 miliar, dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, tetep hutang kita tidak akan lunas kepada Rasulullah karena agungnya jasa Nabi Muhammad mengajarkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kepada kita. Dhân kaulâ bân para ajunan andi' otang rajâ dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dan hutang kita tidak akan lunas tekka nyabâ èkacabis ka Rasulullah. Jantong èkerra', èatorraghi ka Rasulullah. Ètambâi dua bola mata kita, èkacabis ka Rasulullah, ghi' ta' lunas. Karena agungnga Ghustè Kanjeng Nabi membimbing kita, menuntun kita menjadi manusia yang menauhidkan Allah. Karena Rasulullah abâ' nyembhâ Ghustè Allah. Karena Rasulullah abâ' asojud ka Ghustè Allah. Karena Rasulullah abâ' èbulâng carana audhu. Mon Rasulullah ta' lahir, abâ' ta' kèra onèng carana audhu. Ta' onèng carana asolat. Ta' onèng carana nyembhâ Ghustè Allah. Tidak ada ibadah yang lebih hebat melebihi solat. Aponapa solat ka'dinto ma' èbukka' bhâreng takbiratul ihram? Allahu Akbar. Tidak boleh ditukar dengan Allahur Rahmanur Rahim. Ta' kèngèng. Aponapa solat ma' èbukka' bhâreng Allahu Akbar? Tidak boleh diganti dengan kalimat lain. Allahu Akbar, coba bitong. Huruffa bâdâ bâllu'. Hamzah, lam, lam, ha, hamzah, kaf, ba, ra. Allahu Akbar. Bâllu' ka'dinto bâng-labângnga sowarghâ. Dhâddhi è bâkto ajunan asolat, Allahu Akbar, berarti ajunan membuka pintu sorga. Orèng sè salamet, orèng sè ahli solat. Orèng mon pon adhingghâl solat, orèng ka'dinto tèghâ kaniyajâ mangghâ ka abâ'na dhibi'. Maka mon maca takbiratul ihram, ebbâ'en ta' ollè jhâng-lanjhâng. Cokop Allahu Akbar, jhâ' palanjhâng. Allahu Akbar. Nèka bânnè khusyuk. Mon sengaja bisa murtad. Aponapa? Karena kalimat akbar, mon ebbâ'en èpalanjhâng, èbukka' è kamus, artèna ka'dinto gendhâng, gendhâng, bima'na at-tablu. Dhâddhi mon èartè'è, na'udzubillahi min dzalik, bisa murtad mon sengaja. Maka muadzin-muadzin, mon adzan jhâ' jhâng-lanjhâng mengucapkan kalimat akbar. Dan kaulâ bân para ajunan èbulâng bân Rasulullah asojud. Aponapa sojud ma' du kalè? Roko' satu kali. Aponapa sojud ma' du kalè? Yang pertama, èpaènga' bân Ghustè Kanjeng Nabi, sujud yang pertama, kita diciptakan dari tanah. Sopajâ dân kaulâ bân para ajunan tidak sombong bahwa kita adalah manusia yang tercipta dari tanah. Itu filosofi makna sujud yang pertama. Filosofi makna sujud yang kedua, dân kaulâ bân para ajunan akan kembali ke tanah. Dhâddhi kita-kita ka'dinto manusia yang tercipta dari tanah akan kembali ke tanah. Maka abâ' dengan sholat diingatkan sopajâ abâ' nèka ta' ollè dhâddhi orèng sombong. Apa yang akan kita sombongkan? Sementara di dalam diri kita aèssè kotoran, neng èlong aèssè oseng, aèssè gherreng, di telinga berisi taèn kopèng, neng è jhilâ, neng è bibir, aèssè nafas-nafas yang tidak sedap, sè èpakalowar copa, sè èpakalowar kerrak. Napa polè è bhâdhânna dân kaulâ bân para ajunan? Ingat, siapapun kita, kita ini adalah WC, WC yang berjalan. WC abâ' nèka. È tabu'na dân kaulâ bân para ajunan aèssè kotoran. Apa yang akan kita sombongkan? Kekayaan sesaat, jabatan sesaat. Itu yang Allah ingatkan dengan bersujud. Maka rogi orèng mon atinggal sholat. Rasulullah yang mengajarkan kita cara menyembah Allah dengan bersujud. Dhâddhi abâ' nèka andi' otang dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Rasulullah yang mengajarkan kita cara menghargai orang lain, cara menghormati orang lain. Rasulullah yang mengajarkan kita bahwa kita keluar dari tempat air kencing yang najis. Dhâddhi abâ' ka'dinto kalowar dhâri kennengnganna aèng kemmè sè najis. Ya Allah. Karena itu Allah menyatakan, "Wa khuliqal insanu dha'ifa." Tapè manossa bilâ èberri' pangkat pas sombong, bilâ èberri' kekayaan sombong, bilâ èberri' ilmu sombong. Maka orang yang memahami makna hakikat diri manusia, jhân tèngghi dârâjhâddhâ manossa, maka manossa ka'dinto akan semakin memiliki sifat rendah hati. Maka Ghustè Kanjeng Nabi, Sayyidul Mutawadhi'in, pemimpinnya orang-orang yang rendah hati. Kalau kita ingin bersama Rasulullah, jadilah orang-orang yang rendah hati. Maka Ghustè Kanjeng Nabi mon abu-dhâbu, "La yaqulu illa ma'rufa." La yaqulu illa ma'rufa. Rasulullah mon abu-dhâbu tidak pernah mengucapkan kata-kata kecuali kata-kata yang disampaikan oleh baginda Rasulullah adalah qaulan ma'rufa, qaulan baligha. Kata-kata yang berkualitas. Dhâbu-dhâbuna Rasulullah ilmu. Rasulullah tidak pernah berkata-kata dengan kata-kata murahan. Rasulullah mon abu-dhâbu, ta' pernah bu-dhâbuna Rasulullah ressem. Ta' pernah dhâbu-dhâbuna Rasulullah menyinggung orang lain, menyakiti hati, perasaan orang lain. Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Katsir di dalam kitabnya Al-Bidayah wan Nihayah, Imam Ibnu Katsir bercerita, di zaman Rasulullah bâdâ sèttong sahabat orèng ghunong na'nong bâto kalèthak. Orèng A'rabi, orèng ghunong, orèng udik. Mowana jhubâ', kolè' encelleng, nyo'on sapora. Bhâdhânna mandhâp. Kolè' encelleng, mowa jhubâ', bhâdhânna mandhâp, pellona ka'dinto cèlo'. Saèngghâ tadâ' orèng senneng. Nyamana Zahir bin Haram. Dhâddhi mon bâdâ Zahir, lèng-orèng nèka nyèngla. Eh, nyèngla, nyèngla. Sè cèlo' dâteng. Lah, tadâ' orèng endâ'. Sala cèlo', celleng, bâ' jhubâ'. Pokok mon èbitong, tadâ' nilaia. Nol kakabbhi. Akhèrra Zahir ka'dinto nangès bân arè. Dhu, engko' ma' ta' èkendhâ'i orèng. Nalangsa atèna. Nalangsa atèna. Akhèrra kalowar dhâri compo'na mondhut obâng acabisa ka Rasul. Dâpa' ka Madinah, nya'-tanya'an, "Ka'dimma dâlemma Rasulullah?" Tidak ada sahabat yang memberitahu. Eh, la, jhâ' beritahu. Dhâggi' masella' ka Rasulullah rèya. Ah, ini kadhâng-kadhâng. Kadhâng-kadhâng sè maghâwat ka'dinto haddam. Mon kèyaèna bhâghus, haddem masèwat maghâwat. Lala, jhâ' bherri' tao, jhâ' bherri' tao. Dhâggi' aghânggu kèyaè. Arèya bâ'-jhubâ' orèngnga, leng-celleng, masella ka kèyaè. Aghânggu kèyaè dhâggi'. Lala, jhâ' bherri' tao. Saèngghâ Zahir ka'dinto hancur berantakan hatinya. Duh, ma' tadâ' orèng aberri' tao. Akhirnya Zahir ka'dinto berteriak, "Ya Rasulullah, abdhina jhâ' lakar jhubâ', mowa celleng, pello cèlo', tapè abdhina memiliki cinta kepadamu, wahai Sang Nabi. Abdhina terro acabisa untuk maso' Islam." Èpèrèng bân Rasulullah. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tidak pernah mengecewakan siapa pun. Itu yang perlu kita tiru dari sosok Nabi Muhammad. Tidak pernah mengecewakan siapa pun. Tidak pernah menyakiti, menyinggung, menyindir hati, perasaan orang lain. Maka beliau diutus, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Maka ngèrèng molaè mangkèn, abâ' sè dhâddhiyâ rahmat ka orèng laèn. Ka sè binè' dhâddhi rahmat. Molaè mangkèn, sè lakè' nèka ambu jhâ' ghighirân ka sè binè'. Dhâddhi rahmat. Ngaghâ' ghighirâ, enga' ka Rasulullah. Dhâddhi rahmat ka rajina. Sè binè' sabhâligghâ. Jhâ' ghighirân ka sè lakè', jhâ' ras-kerras. Rèng binè' nèka mon segghut ghighir ka sè lakè', nger-tengngerra sè lakè'en ros-korosan. Mangkana mon bâdâ orèng lakè' ros-koros, bukan kurang vitamin ka'dissa'. Segghut èjhâmoè bhâreng sè binè'. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, mon terro ceppetta dhâddhi wali, èpakon nyarè binè sè carèmè. Dhâddhi ajunan mon andi' binè carèmè, ghighirân, pasabbhâr, insyaallah ajunan para' dhâddhiyâ wali. Ta' wali kèng para'. Kor jhâ' ghut-segghut. Mon ghut-segghut semaput. Mon ghut-segghut setruk sè lakè' nèka. Ka pottrana nèka jhâ' ghighirân. Ca'èpon Kè Makhrus ghellâ', ka ana' nèka paopen. Karena pada diri anak kita ada 1 juta harapan. Mon ghighir ka ana' nyo'on sapora, ambuwi, jhâ' abâstowan ana'. Dhâng-kadhâng ana' dhibi' èkoca' mosèng. Mon ana'na mosèng sèra eppa'na. Ta' enga' jhâ' rèng sè aghâbây ajunan. Ma' ana'na dhibi' èkasèng mosèng, ampon. Ka ana' nèka banyak-banyaklah berdoa. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Jadikanlah putra-putri hamba, istri hamba penyejuk hati. Ana' sè macellep ka atè. Ya Allah, du'aaghi bhâghus, jhâ' adu'ân jhubâ' ka ana', ambuwi molaè mangkèn. Mon andi' ana' beddhel, ana' nèka kèrèmè Fatihah. Bânnè ca'-koca'è, bân bungghân, Cong. Mon pas ana'na ngoca', ngala' ka sapa, Pa'? Mon ana'na bungghân, kèrèmè Fatihah. Bân sabbhân katerbi'ânna powasaè. Nèka para rabu tan-tarètan sadhâjâ olok ana'na. È bun-bunanna nèka bâcaè tello' asma'an Ghustè Allah. Al-Barru. Al-Barru pèttong kalè. Asy-Syahidu. Asy-Syahidu pèttong kalè. Ar-Raqibu, Ar-Raqibu pèttong kalè. Pas bâcaè, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Mon nèka ta' meddhâs, berarti pottrana panjhennengngan loppa ta' èakèkaè. Panjhennengngan kodhu ngèbâ embi' ka Kè Mahrus. Napa nèka embi', Kèyaè? Budhu abdhina ta' meddhâs èca-bâcaè. Pola loppa ta' èakèkaè. Kor embi' nèka sè lempo, jhâ' embi' ros-koros. Karna mon embi' ros-koros ta' meddhâs jhughân, bhunten. Nèka Rasulullah. Ka tatangghâ dhâddhi rahmat. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi ka kèbân dhâddhi rahmat. Ka onta dhâddhi rahmat. Ka keddhâng dhâddhi rahmat. Akhèrra Zakhir nèka talka atèna. Engko' mon la ta' èkendhâ'i dina, entara ka pasar. Akhèrra ètabâng bân Rasulullah ka pasar. Ètabâng Zakhir. Dâpa' ka pasar, Zakhir nèka mellè wâ'-buwâ'ân èkacabisa ka Rasulullah. Mangkana mon molodhân nèka kodhu bâdâ wâ'-buwâ'ânna. Nèka ma' tadâ' wâ'-buwâ'ânna. Taon dâteng kodhu samporna. Ca'èpon kèyaè seppo sè kona, orèng mon terro ghâmpanga rajhekkèna, èpakon amolod kalabân 17 macem bârna wâ'-buwâ'ân. 17 macem bârna wâ'-buwâ'ân sè pan-mapan. Sè pan-mapan, nyo'on sapora, mon koddhu' jhâ' kamolod. Kaulâ pernah 3 taon sè tapongkor pèrak, karna bâdâ orèng aberri' eddhus tello'an. Buh, apel, ya. Bilâ èbukka' teppa' ka koddhu' du kardus. Adhu. Ma' bâdâ molodhân soro arojhâk. Saè paghenna' bhâreng pettessa cabbhina. Mellè wâ'-buwâ'ân. Teppa'na bâr wâ'-buwâ'ân, maka Zakhir dipeluk oleh Rasulullah. Nèka Rasulullah. Ta' bâji'ân ka orèng bhunten, tekka' jhubâ' ègellu' bân Rasulullah. Tekka' akolè'èn cèlo' ègellu' bân Rasulullah. Mangkana dhân kaulâ bân para ajunan mon entar ka pangajiyân, sunnah Rasulullah ngangghuy mènnya' sè om-ro'om. Mon lo'-cèlo' jhâ' entar ka pangajiyân, molaè ta' aghânggu tatangghâna. Teppa'na iyâ Nabi ngennèng, "Wuh, sapa?" Sè hoso' nèka èlang, Mas. Ghustè Kanjeng Nabi ta' mèkkèrè bâji', cèlo', jhubâ' ègellu' Zakhir. Zakhir adhi-budhi, dia tidak tahu kalau yang sedang memeluk manusia teragung kekasih Allah. Ètegghu' tanangnga. Duh, ma' cè' lembu'na orèng rèya. Kulitnya sehalus sutra. Tidak ada manusia yang memiliki kulit sehalus sutra kecuali orang ini. Dia hirup aromanya. Duh, ma' cè' aroma rèya. Bilâ alènga', bâdâ orèng ghântheng, ketampanannya melebihi rembulan di malam bulan purnama. Tidak lain, tidak bukan, inilah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Zakhir makettek, senneng ègellu' Rasulullah. Pas Rasulullah aghâjâ' tan-tarètan. "Ayo, sahabat, sapa sè endâ' mellè Zakhir?" Pas Zakhir mator, "Ya Rasulullah, ampon abdhina jhâ' jhuwâl. Abdhina mon èjhuwâl, demi Allah, modâ abdhina, ya Rasulullah. Jangankan èjhuwâl, semma' bhâi tadâ' rèng endâ' ka abdhina." Apa jawaban Rasulullah? "Ya Zahir ibna Haramin, la taqul hakadha." Kamu jangan berkata seperti itu. "Wallahi anta indallahi la ghali." Demi Allah, engkau di sisi Allah mahal harganya. Karena di dalam hatimu ada cinta kepadaku. Dhâddhi ajunan larang rega. Ajunan molja sadhâjâ. Karena è dâlem atèna ajunan ada la ilaha illallah. È dâlem atèna ajunan ada iman, ada Islam. È dâlem atèna ajunan ada sholawat kepada baginda Nabi. Ada cinta kepada baginda Nabi. Samoghâ abâ' èkapolonga bhâreng Rasulullah. Sè terakhir, berkaitan sareng khol, para rabu, è dâlem konsep Al-Qur'an, orèng ka'dinto mon terro serra'a omorra, dâ' remma odi'na sè ngèbâ'â manfaat ka orèng laèn. Allah berfirman, "Fa amma zabadu fayadhhabu jufa'a. Wa amma ma yanfa'un nas, wa amma ma yanfa'un nas fayamkutsu fil ard, kadzalika yadribullahul amtsal." Fa amma zabadu, maka adapun busa, buwi, ca'èpon rèng Madhurâ kapo', fayadhhabu jufa'a, èbuwâng. Ajunan asabunan, sabunna règhâna 500.000, tettep mon anyama kapo', kapo'na èbuwâng. Karna kapo' nèka tadâ' ghunana. Artèna ponapa? Orèng mon odi' tadâ' ghunana, ta' kèra serra'. Tapè mon orèng odi' bâdâ ghunana, akadhiyâ yang kita kholè mangkèn, Hadratus Syekh almarhum almaghfurlah Kiai Zubair. Beliau wafat ampon puluhan, lebih 100 tahun yang lampau. Tapè nyamana ghi' pagghun èbut-sebbut. Bahkan nama beliau menjadi nama pesantren, Pondok Pesantren Az-Zubair. To-potona dhâddhi orèng alim sadhâjâ. To-potona è Jhâbâ, è man-ka'dimman. To-potona Kè Zubair, to-potona Kè Ruham dhâddhi orèng jâ-moljâ. Maka orèng ka'dinto mon ngèbâ manfaat, tidak akan pernah mati. Walaupun jasadnya meninggal, namanya tetap hidup. Jasanya akan terus dikenang. Maka dhân kaulâ bân para ajunan andi' otang ka Kiai Zubair. Andi' otang dâ' ka masyayikh-masyayikh Sumber Anyar. Andi' otang dâ' ka Kè Maliji. Nèka andi' otang dâ' ka guru-guru kita, karena guru-guru kitalah yang mengenalkan kita kepada Rasulullah, mengenalkan kita kepada Allah. Samoghâ para masyayikh sè èkholè arè mangkèn ka'dinto, masyayikh Sumber Anyar, beliau mendapatkan ridho Allah, pengampunan Allah, alam barzah, alam kuburnya senantiasa basah dengan rahmat kasih sayang Allah. Alam barzah, alam kuburnya èpadhâddhiyâ bun-kebbhunan sowarghâ. Raudhatan riyadil jannah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Al-Fatihah. Samoghâ Kè Haji Mahrus Maliji, Kè Haji Badrut Tamam, sè èamanatè pondhuk ka'dinto, èberri'â kakowadhân zahir dan batin untuk mampu meneruskan, melanjutkan ponapa yang menjadi cita-cita masyayikh Sumber Anyar. Bân samoghâ putra-putra, putra-putri beliau difoto dengan ilmu, tra-pottrana ajunan difoto dengan ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli shalatan muhsinatan wa sallim salaman muhsina ala sayyidil muhsinin wa qaidil ghurril muhajjalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan ta'dilu shalawati ahli mahabbatik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Shalatan tuyassiruna biha ziyarata Makkah wal Madinah. Sholatan tuhassinu bihal akhlaq, wa tuyassiru bihal arzaq, wa tadfa'u biha al-masaq, wa tamla'u minha al-afaq. Allahumma ya man la yushghiluhu sam'un an sam'in, wa la tughlituhu kathratul masail, wa la yatabarramu an ilhahi ibadihi al-mulihina ilaih. Adhiqna barda afwik, adhiqna barda afwik, adhiqna halawata rahmatik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir warham li jami'i masyayikh Sombher Anyar, wa nakhussu almarhum almaghfurlah Kiai Miftahul Arifin. Sadhâjâ bhuju'-bhuju' sè bâdâ neng è dhisa Sombher Anyar. Anzilir rahmah wal maghfirah wan ni'mah ad-daimah alaihim. Allahumma ij'alil jannah mathwahum. Irfa' darajatihim fi illiyyin. Wahsyurna wa iyyahum zumrati Sayyidina Rasulillah, yadkhulunal jannah bighairi hisab wala iqab. Barokana memperingati Maulid Nabi neng è arè mangkèn, ya Allah. Sapora'aghi dhusa-dhusa abdhi dhâlem, kacangkolangan abdhi dhâlem. Allahumma kasossa'an bi barokati Rasulillah, ghântè'è kajembhârân. Allahumma, rajhekkè sè malarat, sè sakonè' paghâmpangaghi, pabânnya'aghi, bijahi barokati Sayyidina Rasulillah. Trè-santrè Pondok Pesantren Yayasan Az-Zubair, futuhkan dengan ilmu. Parèngaghi ilmu sè manfaat, atè akal sè tabukka', tèngghi pangkat dârâjhâddhâ, manfaat barokah ilmuna. Allahumma, atè sè ghâli palemmessaghi, ya Allah. Tonton, abdhi dhâlem bisa menteladani kemuliaan akhlak Nabi Muhammad. Turunkanlah rahmat kasih sayangmu, keberkahanmu, dâ' ka majlis ka'dinto ila hadratin Nabi, Sayyidina Rasulillah. Al-Fatihah. Saka'dinto ponapa sè bisa èatorraghi, mator sakalangkong dâ' ka Kiai Haji Mahrus Ali Mariji, Kiai Haji Badrut Tamam, atas kepercayaanèpon, abdhina songghuna tidak pantas abu-dhâbu di depan beliau-beliau. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.